qab nyob zoo rau cov phooj ywg YouTube txhua tus, tsis yog YouTube, Facebook tub si na. Hnub no tuaj tom tej tuaj tsheb qab lam hlwb na. Tsum kuv tsheb qab lam hlwb na. Hnub no yog lub xya hli tim 14, 2026 na. Hnub no kuv muab cov qab no khw nuav rau qhov hnub no yog ib hnub khwv kub tshaj plaws ntawm peb lub zog na. Hnub no yog khuv xim 96 na. 96 ces cov qab nyob hauv tsev ces txha tuag tau na. Nyob hauv tsev hu hoob na, kub heev os, hu hoob. Yog koj, nej muaj qhov cai, qhov cai rau 9 moos ne khiab mas, tsis muaj qhov cai ces qab tuag tau. Qhov hnub no kuj 90 tawm thiab ib puas los qab tuag tau na. Hnub no ces kuv ntes no kws peb tus laus laus ob tug me nyuam khwb rau nuav, xyaj cas saib puas caj na. Kuv xav los nyob ua xeej no mas tau cuag yuav cab. Tsis koob mus nyob sab hauv tsev. Hab kuv tham pem me tus xyoo nuav muaj ob tug qab, tus ntsuag qab na. Muaj ib tug tsev no, xyoo nuav muab tso sib ncaws tso dlhau si, kws 15, 16 nas this na. Ua tus ces cas tuag qab tam sim tsis paub tas tuag yog nws heart attack los yog cov qab yeej ntaus los na. Tus mas kuv muab tso ntaus cov qab laug plaub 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 tsib los, tuaj ntaus tsis laib na, tab sis nws ntaus plaws cas tawm hlo ces nws ti cas thiab tuag lawm xwb tus, yog heart attack los cas na. Tus mas nplai taw tsis tawm, nplai taw zoo nkauj. Tus thib ob nplai taw tawm ob sab na. Tus txaaj lab tsis tsawv, thaum kuv tso tso YouTube na, txaaj lab tshauv tsis tsawv luj hov na. Tus nplai taw tawm ob sab na. Ces muab tso sib ncaws 14, 15 nas this, thaum nce ok, muab tshub tawm ib plag cas tuag. Yog saib yog tim ntseej twg na, tsis paub cov qab lawm hab os. Kuv yug qab tau 20 tawm xyoo lawm, muab ob tug qab sib ntaus tuag los na. Tsis zoo yug qab os, yog cas lauj phooj ywg. Pog yog cov tuab neeg tseem ncauj qub kev cai ntshe puab tsis kam yug qab lauj yog los. Tsis kam yug qab. Peb cov no, nws pog coj kev cai tshaj ces ua cas na. Peb yug qab los lam hlwb xwb, lug saib si xwb tsis yog lug yug coj rov qab sib ncaws tiv nyaj tiv txaj na. Yug saib ua si xwb. Puab yug lam hlwb xwb. Nyuaj sab tau saib qab kom txhob nyuaj sab xwb. Tsis yog tso, yuav tso, tso ua si, tso tau kawg, tsis ua cas. Txhob yog naj nub coj tso twm txaj los. Hnub no ces kuv los tuaj tham pem tso tseg txug kuv qhov story kuv yug qab li no xwb. Ces peb cov kws mej hnov mej txhob xav cas, txug cov qub cov tshab mej txhob xav cas. Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus, thaij dlua muaj dab tsi mam tham rau peb tau paub tau hnov na. Nyob zoo mej sib ntsib dua.